«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Репутация. Абруй. Репутация меда. Бал абруйы. Репутация меда. Бал абруйы. Радий Хабиров поручил министру сельского хозяйства заняться репутацией башкирского меда. Радий Хәбиров ауыл хужалығы министрлығына башҡорт балының абруйын күтәреү бурысын йөкмәткән. Радий Хабиров поручил министру сельского хозяйства заняться репутацией башкирского меда. Радий Хәбиров ауыл хужалығы министрлығына башҡорт балының абруйын күтәреү бурысын йөкмәткән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».